Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Amma ba'd. Jamaah Darul Hasibah TV yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Al-Baqarah ayat 121. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. Allah Subhanahu wa taala memberikan ganjaran bagi orang-orang yang beriman ketika membaca Al-Quran dengan sebenar-benarnya, haqqut tilawah, dengan sebenar-benarnya bacaan. Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, beliau mengatakan, tilawatul Qur'ani haqqat tilawati ay yashtarika fihi lisan wal aql wal qalb. Orang yang baca Al-Quran dengan sebenar-benarnya bacaan harus mengikut sertakan antara lisannya dengan akalnya, dengan hatinya. Fahazzul lisan, dan bagian daripada lisan adalah tashihul huruf, memperbaiki huruf-huruf daripada Al-Quran. Makharijul huruf, tempat keluarnya huruf. Sifatul huruf, sifat-sifat daripada huruf. Ahkamut tajwid dan sebagainya yang berkaitan dengan fasahatul lisan dan ketepatan dalam membaca. Wa hafdzul aqli, kemudian membaca Quran dengan akalnya, dikatakan tafsirul ma'ani, mengetahui makna-makna yang kita baca, mengerti dan paham makna-makna ayat Al-Quran yang kita baca. Sedangkan membaca Al-Quran dengan hati, al-itti'adhu wa ta'athuru, mengambil pelajaran kemudian mengamalkan apa yang kita baca, apa yang kita pahami dalam kehidupan kita. Maka inilah yang dikatakan dengan haqqut tilawah. Fa haqqut tilawatu yashtamilu umuran thalathatan, memiliki 3 perkara ketika hendak membaca Quran dengan sebenar-benarnya bacaan. Yang pertama, tashihul huruf bil lisan, memperbaiki huruf-huruf dengan lisan kita. Wa hadza huwa tajwid, inilah yang kita harus mempelajari ilmu tajwid agar bacaan kita baik dan benar sebagaimana diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita dalam Al-Qur'an, warattilil Qur'ana tartila. Membaca Al-Quran dengan tajwid adalah perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka bagian dari perintah, jangan orang berpendapat yang penting saya paham dan mengamalkan. Padahal ketika hendak mengamalkan Al-Quran, maka dia juga harus membaca Al-Quran dengan tajwid. Karena Allah perintahkan, warattilil Qur'ana tartila. Bacalah Al-Quran dengan tartil. Maka Al-Imam Ali karramallahu wajah mengatakan, at-tartil tajwidul huruf wa ma'rifatul luquf, membaca Al-Quran dengan tajwid dan mengetahui di mana memulainya dan di mana berhentinya. Dan Al-Imam Al-Jazari mengatakan, wal akhdhu bit tajwidi hatmun lazimu man lam yujawwidil Qur'ana athimu li'annahu bihil ilahu anzala wa hakadha minhu ilaina wasala. Maka membaca Al-Quran dengan tajwid adalah perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka jangan sampai kita meninggalkan salah satu perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang kedua, haqqut tilawah adalah fahmul ma'ani bil aql. Memahami Al-Quran dengan akal kita. Dengan membaca tafsir-tafsir daripada ayat-ayat Al-Quran. Memahami makna-makna daripada Al-Quran. Wa hadza an tariqit tafsir. Membaca Al-Quran dengan akal artinya kita memahami makna-makna Al-Quran dengan tafsir-tafsir. Yang pertama ada tafsir Quran bil Quran, tafsirul Quran bil ma'thur. Quran dengan Al-Quran ditafsirkan dengan ma'thur dan dengan perkataan para sahabat dan sebagainya.
Kemudian yang ketiga yang dikatakan haqqut tilawah adalah al-itti'adhu wa ta'athur, dengan mengambil pelajaran, mentadaburinya, kemudian mengamalkan. Ada bekasnya, ketika kita baca kita ada bekasnya, yaitu dengan mengamalkan isi Al-Quran. Maka dikatakan haqqut tilawah. Ahli Quran itu harus memiliki tiga ini. Dikatakan ahlul Quran. Kalau dia baru membaca Al-Quran dengan tajwid, baru hafal Al-Quran, dia baru membaca sepertiga daripada haqqut tilawah. Baru sepertiga, belum sempurna. Kalau dia sudah hafal Quran dan mengetahui tafsirannya, baru 2/3. Maka sempurnakanlah dengan tadabbur ketika membaca ayat Quran. Karena Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, afala yatadabbaruna al-Quran. Kita mentadaburinya seakan ayat-ayat itu turun kepada kita. Kemudian kita amalkan dalam kehidupan kita. Maka orang-orang yang demikian dikatakan hamilul Quran. Hamilul Quran. Orang yang ahlul Quran tidak dikatakan hafiz. Orang yang hafal Quran bukan hafizul Quran. Al-hafidh adalah sebuah kata yang digunakan untuk orang, para ulama atau orang yang hafal hadis. Banyak hafal ratusan hadis, sanadan wa matanan, jarhan wa ta'dilan. Hafal sanadnya, hafal matannya, mengetahui tentang jarh wa ta'dil, tentang para perawinya, thiqah atau tidak dan sebagainya. Itu dinamakan al-hafidh. Seperti Al-Hafidh Ibnu Hajar Al-Asqalani, Al-Hafidh Al-Imam As-Suyuti rahimahullahu ta'ala. Wa khatimatul huffaz adalah pada abad ke-14 Ahmad Siddiq Al-Ghumari, Al-Hafidh Ahmad Siddiq Al-Ghumari. Inilah dinamakan hafidh. Sedangkan untuk para ahlul Quran dinamakan hamilul Quran. Sehingga Al-Imam An-Nawawi beliau memiliki sebuah kitab, menamakan kitabnya At-Tibyan fi adabi hamalatil Quran. Makanya hamilul Quran, ya hamilul Quran. Maka orang-orang yang ahli Quran, yang dekat dengan Al-Quran, selalu baca Al-Quran dengan baik dan benar, mentadaburi maknanya, kemudian mengamalkan, disebut hamilul Quran. Mudah-mudahan kita semua menjadi hamilul Quran. Maka wala yanbaghi tasahhulu bitajwid hujjatan annahu laysa huwal maqsud. Maka jangan meremehkan mempelajari tajwid dengan mengatakan tujuan baca Quran itu adalah yang penting kita memahaminya dan mengamalkan. Tidak. Ya, al-maqsudu at-tadabbur wal fahmu. Iya benar, memahami dan mentadaburinya. Lakin at-tajwidah huwa at-tariqul fahmi. Akan tetapi tajwid itu adalah cara kita untuk mentadaburi ayatnya. Bagaimana kalau ada orang yang bacanya salah-salah? Bagaimana bisa kita mentadaburi ayatnya? Kita akan tidak bisa memikirkan maknanya, sedangkan orang bacanya tidak baik, tajwidnya dan sebagainya. Maka dikatakan at-tajwid huwa at-tariqul fahmi. Cara untuk memahami adalah dengan tajwid. Fal fahmu tariqul amal. Setelah kita faham, maka memahami daripada Al-Quran adalah kita jalan untuk beramal. Bagaimana ingin mengamalkan sebuah ayat-ayat Al-Quran kalau tidak kita memahaminya? Maka mudah-mudahan kita tidak termasuk orang-orang yang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Kam min qari'il Quran wal Quran yal'anu. Berapa banyak orang yang baca Al-Quran tapi dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Kok bisa orang yang baca Quran dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala? Bisa. Kenapa? Ketika membaca ayat tentang perintah, dia melanggar daripada perintah Allah Subhanahu wa taala, aqimus shalah, tapi dia enggak mau mendirikan salat. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba. Ketika diperintahkan untuk menjauhi riba, dia baca ayat itu sedangkan dia bermuamalah dengan riba. Ketika Allah larang dia untuk meminum minuman yang memabukkan, dia lakukan. Maka inilah orang-orang yang dikatakan rubba qari'il Qur'an wal Qur'an yal'anu. Kam min qari'il Qur'an wal Qur'an yal'anu. Berapa banyak orang yang baca Al-Quran tapi Quran melaknatnya. Apakah orang yang hafal Quran bisa menjadi ahli Quran atau tidak bisa menjadi ahli Quran? Tidak semua orang yang hafal Quran adalah ahli Quran. Tidak semua orang yang hafal Quran adalah ahli Quran. Karena dalam hadis ada permisalan orang-orang yang baca Quran. Dikatakan wa mathalul fajiril ladzi yaqra'ul Qur'an kamathalir raihanah rihuha thayyibun wa ta'muha murrun. Permisalan orang-orang yang berbuat maksiat sedangkan dia membaca Al-Quran seperti raihanah, seperti sebuah daun
raihanah, ada yang menggunakan daun kemangi yang memang baunya wangi tetapi kita makan rasanya pahit. Inilah bagi orang-orang yang berbuat maksiat. Ternyata bagaimana orang-orang kafir membaca Al-Qur'an, maka seperti Hanzalah. Ya, Hanzalah. Ya, itu. Jadi buah yang rasanya pahit dan kemudian tidak ada baunya juga. Maka mudah-mudahan kita termasuk orang-orang yang membaca Al-Qur'an tetapi seperti utrujah. Utrujah. Buahnya harum wanginya, kemudian rasanya manis. Maka dikatakan tidak semua orang yang hafal Quran itu adalah ahlul Quran. Maka tapi ada tahapan. Orang-orang yang hafal Quran mesti kita memperbaiki. Yang pertama bacaan Al-Quran kita pahami ayatnya. Jangan merasa puas dengan apa yang kita hafal, akan tapi kita perlu memahami makna-makna, maksud-maksud daripada Al-Quran, kemudian kita mengamalkan. Maka inilah yang dikatakan oleh Al-Imam Al-Ghazali, dikatakan alladzina yaqra'ul Qur'an alladzina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatih ulaika yu'minuna bih wa man yakfur bihi fa ulaika humul khasirun. Maka mudah-mudahan bermanfaat buat kita semuanya. Mudah-mudahan kita termasuk orang-orang yang baca Al-Quran dengan haqqut tilawah, dengan bacanya dengan sebenar-benarnya. Jazakumullah khairan katsira. Mohon maaf atas segala kekurangannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.